Diyos marinal daw po sa Indogabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunyan iyo an ikaduwang Domingo kan Koresma. Sa satuya pong pagpamibi, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot ni Sis Binang Bunyag, Liantero and Decena family, Nene del Rosario and family, Ronel and Maricris Joyosa and family, Nits Abio and family, Thanksgiving and birthday blessings of Lemuel Lumbria, dulot ni Sis Ining Lumbria. Thanksgiving in special intention of Bailey Matias and Inquero family, dulot ni Sis Bebot Matias. Thanksgiving Mass offered by Fe Bagadjong. Thanksgiving and petition Mass, dulot ni Robert Eifert Jr. and Lorraine Evanin Eifert. Thanksgiving and petition dulot ni Arnel Jose Rubio and family. For complete healing of Father Luan Harcia, complete healing of Jean Santa Rosa, dulot ni Sis Binang Bunyag. Fast recovery and complete healing of Amelia Borja, dulot ni Maria Salome Borja. For safe and good health of Rosalia Asense, complete healing of all sick members of CRC, LLFCC, especially Salvi Cabral, Inte Bahamundi, to pass the civil service exam on March 26, 2023 of Arnaldo II Bunyag, dulot kang Bunyag family. For safety, good health, and financial blessing for Mary Jane, Roderick, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Joseph, Maylin, Judy, Luis, Marie Christian Angelo, Nathaniel Naina, dulot kan Liantero in Decena family. For safety and good health and divine guidance for Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, dulot ni Binang Bunyag. For safety and good health and divine guidance for Maria Pedona, Jerome, and Biel Marie Rodriguez. For divine intervention of land dispute at Lidong, Salugon, Pawili, and Hibago, dulot ni Nene del Rosario. For complete healing, Abramon Rabinitas, dulot ni Sisnitz Abio. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Arnaldo and Arvin Arnold, dulot ni dulot kan Bunyag family. Para sa kapahingaluan kan kalag kang mga naging membro kan CRC LLFCC. Para sa kalag ni Gregorio Jr., Saturnina, Aaron, Antonio, Maria Clara, Nelson, Ronald J., Epifania Casiano, Hilario, Carlos Pablita, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Liantero and Decena family. Para sa kalag ni Juanito, Jose, Cristina, Gerardo, Vicente, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nene del Rosario. Para sa kalag ni Nadigna, Nicasio, Ludivina, Connie, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Felix Riba and family. Para sa kalag ni Josefina, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Matias family. Para sa kalag ni Raf, Ruel, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Malu Bindisio. Sa panahon kan Kwaresma, yaon ang pangapudan na kitagabos magsulsol kan kasailan, asin magbagong buhay. Ang satuyang simbag sa pangapudan na magpakabanal, iyo ang pagkakaigwaman nyato kan transfigurasyon sa satuyang buhay. Ipamibi nyato sa selebrasyon kan Eucharistia na makahiras man kita sa transfigurasyon ni Jesus sa paagi kan pag-ako manyato kan bagong buhay sa grasya kan Diyos. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Ryan Penis, Kura Paroko kang St. John of the Cross, Agdangan Baaw. Matindog na po ang gabos, asin awiton nyato an awit sa pagpuon.
Sangaran ka na maasing kan aki asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta ang pagkamot kan Dios asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa sasaimong espiritu. Sa misangon yan mga tugang idulot man yato sa mahal na Dios an sa tuyang mga personal na intensyon. Mga tugang akon taan sa taong mga kasaalan tanganing magkanigog itang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang na nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. Diyos, nagtugon ka sa mo, na hinanyogon ang padangat mong aki. Pagkanigo ang puso umi, pabasugon kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malilig na espiritual na pakasabot. Magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan yamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matuko po ang gabos. Si Abraham nagkuyog sa kabutan kan mahal na Diyos. Ninhuli ka ini, iwinara sa iya ang mga langitnon na bendisyon, susog sa sinabi kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Nagsabi ang kagurangnan kay Abram, lakaw, hali sa saimong daga, sa saimong mga kadugo, sa kasaharong kan saimong ama. Pasiring sa daga na ipapahiling ko sa imo. Gigibuhon ta kang dakulang nasyon, bibindisyonan ta ka, papadukulaong ko ang sa imong ngaran, asin magigikang bindisyon. Bibindisyonan ko ang magbindisyon sa imo, asin ang magmaldisyon sa imo, gigibuhong kong maldito. Mabibindisyonan sa imo ang gabos na kamag-anak sa daga. Naglakaw si Abram, susog sa tataramon sa iya kan kagurangnan, asin nakipaglakaw sa iya si Lot. Si Abram, 75 taon na kang bayaan niya an Haran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan,
kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Tamatanos ang tataramon kan kagurangnan, asin ang gabos niyang gibo sa kaimbudan. Namumuta niya ang kasuriputan sa kakatanusan, ang daga, pano nin pagkaherak kan kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Uya ang mga mata kan kagurangnan, pasiring sa mga may pagkatakot sa iya. Para sa mga nagahalat kan sa iyang pagkaherak, sa pag-agaw kan sa indang mangkalag sa kagadanan, asin sa pagkabuhay sa inda sa kagutuman. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. An sa kong kalag naghahalat sa kagurangnan, siya an sa tungtabang asin kalasag, mapasamuya an sa imong pagkaherak kagurangnan, kaming naglaom sa imo. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Bakong madali ang pagpapakabanal, may mga sakripisyo sa pagbaklay sa dalanin katanusan na inagihan nin kagurangnan. Himateon po nato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kit Timoteo. Kaya daimo ikasupog ang patutuo sa satong kagurangnan, ni ako na sa iyang bilanggo, kundi makidamay ka sa pagtios para sa Ebanghelyo, para sa kusog kan Diyos, na iyo ang nagligtas sa to, asin nag-apod sa banal na pangapudan. Bakong susog sa mga gibo niya to, kundi susog sa sadiring plano asin grasya. Na itinao sa to kay Kristo Jesus bago kan mga suanoy na panahon. Alagad, ipinahiling ngunyan, huli kang pagpahayag kang satong paraligtas na Kristo Jesus, na nagpasulnop kang kagadanan, asin nagpasirang kan buhay sa kamayong kagadanan, huli kan Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus ex glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nin anom na aldaw, iniba ni Jesus si Pedro, si Santiago, saka si Juan, na sa iyang tugang, asin dinara sa itaas nin halangkaw na bukid, sindasa na. Asin nabago an sa iyang anyo, sa atubang ninda, nagliwanag an sa iyang lalawgon, siring sa saldang, an sa iyang gubing puminuti, siring sa ilaw. Kaya nagpahiling sa inda si Moises, asin si Elias, nakikiulay sa iya. Dangan nagsimbag si Pedro, kay Jesus na ansabi, kagurangnan, magayon na digdi kita, kung buot mo, magibo ako nin tulong erokan. Saro sa imo, saro kay Moises,
asin saro ki Elias. Nagtatarampa siya, uya, maliwanag na panganuron, sinangkuban sinda, na ansabi, iniiyo an aki kong namumutan, an padangat ko, magdangog kamo sa iya. Pagkadangog ka ini, nagsubasob ang mga disipulos, asin natakot din makuri. Nagrani si Jesus, asin pagduot sa inda, nagsabi, bangon, asin dai matakot. Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling, kundi si Jesus sana. Paglugsot ninda hali sa bukid, nagpatanid sa inda si Jesus, dainindo ipag-usip ki isay man an ipinahiling. Sagkod na bangunon an aki kantawo hali sa mga gadan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Mga namumutan ko mga tugang kay Kristo. An sa tuya pong ebanghelyo mga tugang na nahinanyog pasana, manunungod po sa transfigurasyon kan sa tuyang kagurangnan. Pagbabagong lawog, o kaya pagbabagong anyo kan sa tuyang kagurangnan. Nagirumduman ko po mga tugang na ang ebanghelyo manunungod sa transfigurasyon kan sa tuyang kagurangnan, nahinanyog po niya to ini pag ikaduwang Domingo sa panahon nin Kwaresma. Siring man pagkafiestahan kan transfigurasyon na pinagsisilibrar niya to toyong Agosto 6. Kaya ikaduwang Domingo ng Kwaresma, asin Agosto 6, nahinanyog niya to ang ebanghelyo kan transfigurasyon. Nagbagong lawog an sa tuyang kagurangnan. Nagbagong anyo an sa tuyang kagurangnan. Sabi po digdi mga tugang sa ebanghelyo, si Jesus nagtukad sa sarong halangkaw na bukid. Sa sakuyang napag-adalan mga tugang, ang bukid na ini, iyo ang bukid nin Tabor, Mount Tabor. Nagirumduman ko kan, nagkaigwa po ako nin pagkakataon na makaayon sa sarong pilgrimage duman sa Holy Land. Ang saro ini sa enot ming nadumanan, ang bukid kan Tabor. Nagirumduman ko, sa pagsakat mi duman sa bukid na ang halangkaw, nakalunad po kami sa van. So paikot po yan, paikot duman sa bukid. Sagkod po na makaabot ka duman sa tuktok-kan bukid. Asin pag-abot mo po duman sa tuktok, igwa duman ning sarong magayon na simbahan. The Church of the Transfiguration of the Lord. Asin duman, paglaog mi, nagpangadsi kami. Asin sa simbahan na ito mga tugang, igwaman po duman nin ang chapel na attributed to Moses and Elijah. Kung sa inadangog niya to, digdiman sa satuyang ebanghelyo. Si Isay ang kaibahan kan sa tuyang kagurangnan sa pagtukad duman sa bukid. Sabi digdi, kaibahan niya si Pedro, siring man ang magtugang na si Santiago asin si Juan. Kung nagbabasa po kita mga tugang kan Biblia o kaya ang natatandaan po niya to sa pagparaatinder niya to nin misa, kung attentive po kitang magdangog kan mga tataramon kan Diyos, lalong-lalo na po ang ebanghelyo, nagkapira pong pagkakataon na ang kaibahan kan sa tuyang kagurangnan, iyo po ang tulong ini, si Pedro, si Santiago, asin si Juan. Sa paghuna ko, digdi po nagpipili na ang sa tuyang kagurangnan, kung si Isay sa tulong ini, ang gigibuhon niyang leader, kan simbahan na sa iyang itutugdas, ang Romano Katolikong simbahan. And later on, ang napili po baga kan sa tuyang kagurangnan, iyo po si Pedro. Dati ang pangaran niya Simon, kasi ang Simon buot sabihin weak, maluya. Kaya ang Simon sinanglian ni Jesus nin Pedro,
buot sabihon, rak, gapo, pusog. Si Pedro, nagpahiling kan sa iyang pusog na pagtubod kan sa tuyang kagurangnan. Nagkaigwa siya nin conversion, pagbabago nin buhay sa pagiging makasalan asin maluya, pero kan nagsunod siya kay Kristo, nagpuon na magbago ang sa iyang buhay. Asin nabuhay siya sa kabanalan. O kaya puon po kay San Pedro, na iyo an enot na Santo Papa, kan Romano Katolikong Simbahan, until ngunyan sa satuyang presenteng Santo Papa, si Pope Francis, nagkaigwa na po kita nin 266 na popes, unbroken line of popes sa satuyang simbahan. Kaya pasalamat po kita kaiyan, ninhulita, saro sa naman ang ipinapahiling kaiyan, na dai kita pinapabayaan kan satuyang kagurangnan na si Jesus bilang sa iyang simbahan. Diba? We are the church. We are the mystical body of our Lord Jesus Christ. Kanyaon duman sa bukid an satuyang kagurangnan, sabi nga ni, nagbago an anyo, an lawog kan satuyang kagurangnan. Pinag-describe po digdi sa Ebanghelyo kung ano talaga ang nangyari. Sabi digdi, nagliwanag an sa iyang lalawgon. Siring sa saldang, an sa iyang gubing, pumunitoy, siring sa ilaw. So araw kainipalan, ang nangyari sa tuyang kagurangnan. Asin, kan nagbagong anyo, an sa tuyang kagurangnan, nagpahiling. Ang duwang importanteng karakter sa lumang tipan sa Old Testament, si Moises, asin si Elias, na nakikipag-olay sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya kan masaksihan po ini, kan mga apostoles na kaibahan ni Jesus, lalong-lalo na po si San Pedro. Ano po ang sabi ni San Pedro kay Jesus? Sabi niya, kagurangnan, magayon na digdi kita. Kung buot mo, magibo ako nin tulong erokan. Saro po sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias. Ano ang buot sabihon ka ini mga tugang? Kagurangnan, magayon na digdi na sa nakita. Sa sakuyang paghurup-hurup, parang pinagnamnam ni San Pedro ang presensya kan sa tuyang kagurangnan. Para sa iya, mayo na siyang hahanapon pa, nakaibahan niya ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Day pa po nahaloy mga tugang sa samuya pong Vicariate of Saint Bartolomeo the Apostle. Ang duwa pong parokya sa Bula, asin 4 na parokya sa Baaw, nagsungko po sa muya ang pilgrim image of Poong Jesus Nazareno, itong Black Nazarene of Quiapo. So hali po sa Quiapo, nagdigdi sa anom na parokya kan samuyang Vicaria. So enot po, duman sa Sentro Bula, tapos nakaduman man siya sa parokya kan Umbaw Pulpog Bula, pagkatapos nagduman na sa Baaw, sa Sakuya na parokya, sa Agdangan Baaw. Pagkatapos sa Agdangan, nagduman sa ipanahaloy na parokya, itong Our Lady of Lourdes Parish sa Karanday Baaw. After kang Karanday, duman sa sarong Diocesan Shrine and Parish ni Santa Teresa de Avila, San Vicente Baaw. Asin ang panghuri, duman po sa Sentro Baaw, parokya ni San Bartolome Apostol. Igwa po akong kakaibang eksperyensya, lalong-lalo na pag kan ang poong Jesus Nazareno, yaon po duman sa Agdangan Baaw, sa kuyang sadiring parokya. Namatian ko talaga ang presensya kan sa tuyang kagurangnan. Mala nga ni mga tugang, tigwa 1 day sa naman po kami, pag-abot ngunyan, pakaaga, mahali na po, duman naman sarong ang parokya. Dai ko po maipaliwanag ang sa kuyang namatian. Aram kong maugmahon ako, kad pagsungko ni Poong Jesus Nazareno, inaapod siyang Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Sabi nga ni kan iba, ang titulo daan na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Nuestro Padre, buot sabihong kaya kaiyan, our Father, samuyang Ama. Ama niya mo. Sala ngaya iyan. Pero para po sa kuya, ang buot sabihong kan Nuestro Padre, na si Jesus, ang satuyang spiritual Father. Di ba? Bako man itong parehas siya sa pagkapersona kan Diyos Ama na yaon sa langit. Pero para sa kuya, si Jesus, iyo ang satuyang spiritual Father. Diba? Parehas man po baga sa muyang mga padi, inaapod kaming Father. Diba? Because we are your spiritual fathers. Diba? O kaya si Jesus, Nuestro Padre, ang satuyang spiritual Father. Kaya namatian kong marayan sa iyang presensya, maugmahon akong marahay. Pero kan naghali siya sa samuyang parokya, nasalakan po ning kamunduan. Nagluluha ako, na dai ko po maipaliwanag. Garo, nakulangan po akong marahay. Kan sarong aldaw, nagsungko siya sa samuyang parokya. Kaya dawa nagduman na siya sa ibang mga parokya, kan samuyang vikariya, talagang nag-ano po ako nin update kung ano po ang nangyayari sa iya duman sa mga nagsunod pong mga parokya. Basta makakaya ko, naduman pa nga ni ako sa parokya. Iniiba ko po ang ibang mga parishioners ko duman sa Agdangan. Tapos kasuugma, itong samuyang farewell Holy Mass, bago maghalian, poong Jesus Nazareno, nag-concelebrate po kami. Kami pong gabos na 10 padi sa Vicaria ni San Bartolome Apostol, rayaon kami duman. Tapos igwang sarong padi na nakaayon na destino duman sa Iriga. Tapos ang samuyang celebrante, principal celebrant and homilist, itong parochial vicar duman sa Basilica Minore of the Black Nazarene in Quiapo, si Father Robert Arellano, sarong padi kan Lorenzo Ruiz Mission Society. Kung aram po nindo, ang LRMS, ang mission kayan para sa mga Filipino-Chinese. Arog po baga dyan sa Fatima, dyan sa Tabuco, ang special po nindang mission para sa mga Filipino-Chinese. Pero siya, na-destino po siya ngunyan duman sa Quiapo, sa Basilica Minore, kan Black Nazarene of Quiapo. So kaya iyo po yan, parang nanamnam kong marahayan sa iyang presensya. Pero sa kuyang paghurup-hurup, na pinararom ko ang sa kuyang paghurup-hurup, actually palan, bako sa naman nakakaibahan niya to si Jesus sa iyang pagdalaw. Itong sinabi ko po na dalaw Nazareno, o kaya pagdalaw kan pilgrim image kan Black Nazarene. Pero si Jesus, kaibahan niya to arualdaw, di ba? Ang sa iyang presensya, halimbawa sa selebrasyon kan Santa Misa, asin ang Santa Misa iyo ang pinakamahalaga sa gabos na gawi din pagpapangadye. Asin sa Santa Misa, talagang kaibahan niya to ang satuyang kagurangnan. Asin pag maninigo po, baga kita, less unworthy kita, inaako niya to siya. Buong buo sa banal na komunyon, ang hawak asin dugo kan satuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya kaibahan niya to ang satuyang kagurangnan. Basta aram niya to, nayaon sa buhay niya to si Jesus, di ba? Dawa igwanin mga problema asin pagsubok sa buhay, aram niya to na gabos iyan malalampasan niya to. Taano, aram ta na dai kita papabayaan kan sa tuyang kagurangnan. Ang masakit po, ang dakulang problema, pag nagbutas kita sa pagkapit niya to sa satuyang kagurangnan. Iyan ang pinakamagabat, iyan ang problema pag naghali kita sa pagkapot niya to sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya mga tugang, namnamon niya tong marahay, ang presensya ni Jesus sa tuyang buhay, ano man na pagsubok kasing problema, gabos po yan, malalampasan niya to. Lalong-lalo na kung sinasabayan po niya to, simple sa ng pagkabuhay
susog sa kagustuhan kan mahal na Diyos. Siring man sabi po digdi sa satuyang ebanghelyo, nag-abot ang sarong panganuron na maliwanag. Asin duman sa panganuron, igwanin boses na nagtaram. So, iyo po ito, ang boses kan Diyos Ama na yaon sa langit. Ang sabi niya, ini ang sakuyang aki, sakuyang padangat, hinanyogon nindo siya. Diba? Pero tandaan niya to mga tugang, si Jesus totoo aki kan Diyos Ama na yaon sa langit. But we are also adopted sons and daughters of God. Diba? Mga aki man kita kan mahal na Diyos by virtue of the sacrament of baptism. Kaya saro yan sa mga sakramentong magayon na kita po naging mga aki kan Diyos, ninhulit na nag-ako kita kan sakramento nin pagbunyag. Kaya dapat hinguwahon niya to, na ang mga aki, dawa aki pa, dawa sadit pa, hinguwahon na mabunyagan tulos, ta nagiging palan, aki kan Diyos. Asin iyan ang pinaka-urog sa gabos na titulo na pwede niya tong makamtan na kita apo doon bilang mga aki kan mahal na Diyos. Siring man lugod ang pagiging aki niya to kan Diyos, maipahiling niya to. Bako sa naninhulit ta, nag-ako kita kan sakramento nin pagbunyag, kundi maipahiling lugod niya to sa klase kan sa tuyang pagkabuhay, banal na pagkabuhay. Maging arog lugod kita kay Jesus, di ba? Sa pagtataram, sa pag-iisip, sa gibo, sa bilog niyatong pagkabuhay. O Jesus, tabangan mo kami sa samuyang pagbabagong buhay. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kaya Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilubong, huminilig sa mga gadan, kanigatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na dayeng kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Pano nin pagsarig, mamibikita sa Dios na nanuga sa to, kan buhay, nin kamurawayan sa ladawan kan sa iyang aki. Ang satuya pong simbag, mga tugang sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makusog ang buot sa paggiya sa banwaan, sa saindang paghulit, dapit sa nagdadangadang nakahadian kang Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga taong masigasig na naghahanap kan katotohan, magiyahan ni Kristo, ang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing maghimati kita sa tingog ni Kristo, kung inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton, asin mapatinawad, sa mga naging dahilan kan sa tong mga kakulugan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makagamiaw kan kung gurano kamahalaga, sa mata kan Diyos ang saindang mga pagsakit, kung inaayon sa mga pagsakit king ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kapahingaluan asin liwanag na daing kasagkuran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi.
Langit non na Ama, paliwanagi kami sa mong kadikluman. Pahilngan sa mo, andalan pasiring sa buhay na dayong kasagkoran. Day manlugod kami magsayuma sa pagpaasan kan krus na minaabot sa mo sa manlain-lain na paagi. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa kung katuninongan, sa saindo itinatao, magdanay ka mo sa ko, sa indoan kaugmaan ko. Sa kuyang pagkamot, sa saindo itinaon, ang katuninungan ibinawalat ko. Ang sa kong katuninungan, sa saindo itinatao, magdanay ka mo sa ko, sa indoan kaugmaan ko. Pagkamuot ng God, danay na itatao, asinan paglao. Magpamibikaw mga tugang tanan sako asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namibi kami na ining sakripisyo maglilig kan sa muy mga kasalan. Asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asing kalag kan sa imong mga paratubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itas ang mga puso. itinaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpailing siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan, tangaling pati sa mga pagsaksi kan tugon asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga vertodes sa kalangitan, padagos kami nagsisilibrar sa imo sa daga, kan sa imong kadakulaan, dayngontok na nagrurukyaw. Sa
po. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya na sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkoa siya nin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainaan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapabangki pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simba na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakad sa mong papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na maybe kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, San Juan Evangelista, asin apostol, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, maganigong bagin kay ras kan buhay ni dayeng kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalagan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natokdoan ka manakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian,
nangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang narahasa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot na maybi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabagan kan sa imong pagkaherak, magindayet talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagkakalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Umita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagalingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuinungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kasalan katinaan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagkapara, ang mga kasalan katinaan.
Uya ang kordero kan Dios uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamangki kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na Ay ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad Alagad magtaram magtaram ka ka sana, sana, asin na sa kong kalag, mauumayan. mauumayan. Madya sa pakisumaro ki Jesu Kristo sa banal niyang awa asilin sa iyang dugo sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katauhan. Madya sa agako ki Jesu Kristo sa sakramento nin pagkaamor, tinapay nin sa tong buhay, alakon, harap nin kaligtasan sa tuyang ilumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadanay ang buhay sagot paman. Madya sa pagpasalamat ki Jesu Kristo sa tinapay ning buhay, kakanunin sa tuyang kalag, sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katauhan. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadanay ang buhay sagot paman.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kami nagaako kan mga mamuraway na misteryo, nagingowa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo dawak ngunyan na makisumaro sa mga bagay ng langit nun. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satong silibrante ngunyan, si Reverendo Padre Ryan Penis. Ang satuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family. Pasalamatan taman ang satong akolito, ang mga nagbasa, asin Ministro Laiko, asin kambugabos na uyadigdi na nagkisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan taman ang management kang PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kang Misa ning Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa ning Banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ning Banwaan. Dahil po pag-ilingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na saan mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan asin pakabanalon kan Dios an sa Indo mga kagamitan sa pagpamibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin patalubuon kan Dios an sa tuyang Romano Katolikong pagtubod. Bendisyonan asin bulungon kan Dios an mga naggihelang, maggaigwaman nugod sindaning kaumayan sa hawak man asin sa kalag. Siring man bendisyonan kan mahal na Dios ang mga nagsisilibrar kan sa indang birthdays, wedding anniversaries, asin mga importanteng okasyon na sa indang pinagsisilibrar mo niyan. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos.